Babuan, jasa hasal bantok di. Babuan, nung kipili pa di babuan. Kemulang angsani bukhuk kiran dewarmani sajla disha dewarma thangnai tim tariko nokni angkhore thangmani tabu bo nogo kipiliako buslano nogo phaya angai buma selagui kapjak mai chaibo mai laya tuinungbo ti laya angjak nukhungo mukti bai kungti bai khe kapjak disha dewarmani buma bini kijing sangno singmabo kebo saimane kri boro thangka sabai thangka haini bagai belanyo kha khamlaijak nukhungo aboni bagai hasteni lukurong thanigo koimung narakha disha dewarmani buma te bufa buslano jainungairok nukhungo sahorna bagai angno ni buskango phaimane karon kha totono nukhulum bayo ani mung kiron dewarma ani bo sati sa dewarma hanai September 3 tarik nong nokhomani tahu phaya nogo boba borbo tongkha borbo akha jekhani pan tongthun olukuro otakuro bono diri nukhang khaiba nor kisa sahoda baidi bo jakhan pan tongthun bo bina mana nogoi nogo kipil phanyan inko an busa sala joto masa besuro boyos khna bin boyos khotoro lagi 18 running tongo bo jagani simi mane bini tabuk tong manile bo jaga onorok tong bera quarter chodo Khumulung. bera quarter khumulung dung mali bera quarter tongo abu bo jaga no khusung ke norok thanarogo thangai sada saika charai kuma mana tiro thanawo kisa janogi mari kha sungo jokto pare nai tugui manai kha gana gini bini dolong no bosung sungka bini dolong bo agi phaka abu nugia balokha hini sadai bo tongo ke bini yagro gole mobile rok puri dia bini yago mobile ko mani o 3 tariko no nogo phamini apro no ang sungmani babu nini yang ni phone ke boro angkol khaibo switch off ma dolong ni yago kai phayu ni bo sau nungba ta ni dol ni yago bo to ni phone ba ni yago sto nang ang tharigo phone ti pheke nyang na lama ni sawi tai san no khot thang mani bo tau sok ba ya bo boro bo tong o busa nung boro tawa bo nung jere sukpa na hasalo tongton gara phan tongton ang boro na chona ba bo ani gara tongwa no nung ya na nung pai dia no nugoi samung kuri ba bo hapu su tulai ba ya sen sam ta sa sinani o baba nung kuri khna ni khorang ro nung je khan pan tong ni ba bo kifili bhaidi bahai bini sak duk rokle boma hai tai sak bo tabu sakira keram kolok sakata kenai bo barate bini je photo kai kenai kolok ma no tabu bono nuk nai ro bukanai bara no nugana bukanai bara khai dari mani malokha ek mas der mas ro thaka nong ni soi para ke bo jaga bo soi bara gai brahmasara 36 para post office khacha mongol post office nge khachi mongol ps teliamura ke norok thana thangma ke khumulung ni radapur thana do thang na telemro do thang khumulung ni radapura ke babuni bu mukhe bin babuni bu thang man bu mukhe susil debor norok tamu wansuk tabuk ni chirai o khumulung elaka ono tongo ni da wansuk na Babu wansuk to mayano
गाना गैनि दं तो फाइजामु करी खाना हेनि आं खाइ वान सम दं ना करी खाना माने बमाहाय करी खाना हासा लगरे थांगा बरबो थांगा ब दल बायबो थांगा जेरै रंनि दल बसं सिनि कुलपाया बले जे सानिबो साबाय फान दंथ' बर' बसनो नुगुइ आनिबो सानो किबिले बुजौ गै तनि फाइ फाइतन